Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнӗлле аталантарасси пирки ҫулленех иртекен учительсен конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Вӑл Шупашкарта иртрӗ. Акӑ вӗсем пулас химиксем, инженерсем, строительсем. Паян республикӑра ҫамрӑк ӑрӑвӑн ӑс-хакӑл вӑй-хӑватне аталантарма пӗтӗм майсем пур. Шкулсенче инженери класӗсем, хушма вӗрентӳ организацийӗсенче техника кружокӗсем вӑй илеҫҫӗ. Тӗп хулари ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче «Кванториум» технопарк ҫеҫ мӗне тӑрать. Унта пулас ӑсчахсемпе техниксем хӑйсен пултарулӑхне аталантараҫҫӗ. Тӗп хулара ҫулсерен иртекен вӗрентекенсен конференцийӗ пуҫланиччен кашниех вӗрентӳ лапамӗсемпе паллашма пултарчӗ. Кунта тӑратнӑ ҫӗнӗлӗхе пӑхса ҫаврӑннӑ май чӑваш ачи те ӑслӑлӑхра ҫитӗнӳ тӑвасси паллӑ пулчӗ. Конференцире ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ парас ӗҫри чи ҫивӗч ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Хальхинче вӗрентӳ тытӑмӗнче инноваци ҫулне суйласа илесси пирки калаҫрӗҫ.